Mwancho mutegereri no mwancho murigereria Okisi FM Digital na wigo mutegereri Okisi FM 94.1 oyo no mureberi uriyo kurukwanga ubutugi bwenka asitogotarira abalimi ao na wigo nabali bagutuga chitugo ao asenka y'umugusi elinde kumanyanga na kibago koro butugi bwabo no bosimiki bwabo bwebimeri ao elinde kunyara gosemye umugusinga ubuyamboro ne faida nero nena so butugi na wigo no bosimiki bwebimeri bya kawaida rero turasa kurukunga Entumbe. Turase kinyere kurukunga Entumbe, aiga kurukunga Sironga, Bundo sublocation, West Mugirango, county ya Nyamira. Igotoribo mwako kurukunga Baransizi, isoe. Karibu sana mwako Baransizi, kwene wategereria. Asante, mbia monase abantu bamintu ba Okisi FM. Asogondare asinka yani. Asa totebi ngunga ya buronge bwikira. Aiga buronge ni Entumbe. Bundo sublocation, Bugijora location. Bugijora location. Nyamira county. Okay. Yeah. Inge tukirigiri yogokoraga igo butugi yogokora mburo. Ije asiane ne yobutugi wechombe mono. Ne rongete libagari nene. Obutugi bwechombe. Obutugi bwechombe. Na jeje kwana kurumaiga. Jeje kwana kurumaiga oroje. Okay. Wono uyu nara iga mongira nara lakini umwana okorora muberera yakiri ngumukwandira ande bada yake ekero umwana atohereire. Kyana kuna regwe to gochorisi chiombeji ugiye ndagera ntake tongire ngora mpaka ase chiombe chia uche ntonyare gukwanira roro mwacho mutegereri togenda ya mase ya mpaka ali asatu kito chiombe chiaye tochorege sumu mengana ki chigenderete. Alright, mwanjo mutegereri ntwikirege gasege sumu ase chiombe ga igando cho ayo mugaka isoe ndo che na guhata chiombe chingi yaga sana chiombe chinagitemire atokuna na jagire chike gusi one chikuna kuchichenja chenjegere naria mabera ramente kane ndo chenjiro chire maraba njiro chire bwata matonda mamwamu na marabu aina kiji chichombe cyo bono ere bwata matonda marabu na ene freshian ere gatia na inda sama bere chi freshian na chikutwana mabera mange wetani kino ine chinde chonse tigachiria chikutwana mabera ramarito saidi line aina kile line Asia bwata matonda maraba na marabu na mabaliriga na boko yarora. Okay, ni yaruguru. Na yarete breeding ngao bandetera bono. Di mo nyagitari tarante bie type yaye. Igere type ya erego erwete ke usi na ende kabe piwa. Bono dimanye di muna ya ikira kile. Kale mix. Akine soko yaligere osikuri jombeji. Igo kira matururu. Okay. Na oni chi alenge chi nene. Bono china chinchagete kulinda buya. Egere ndore gusuri migwane mbobo. Fresh ni bune ya mabere na aling angana na kiyoko nyerusi. Bono bune yetira jaga komuneri tororo lakini chirichi akamirwe. Buna bono konye yembwate bono bune ngina. Na waya algo ika 15 liters to 20 ekerera agerete buya. Abonekera ukameto ukamo kombo gose yitukuliga. Ya kuno ukamo. Ukamo igeke mambia bono bakonyora 15 liters. Wow. Alafu indagire kire kiagera ndoche binte biyo mama sakwega iga ni ndoche jinsi ya. Ni ndagire nene jinsi ya gatoko ya. Lakini bono sukulira motoruraya egera atari gukamwa. Ngojane ndaga chama sakara yechombe. Bono nimbwate machine ngo yasia masakara echibando. Alafu na yasia na mana kuchieje keko garanjibe getimori cyana gwatia. Lakini igamanya cyariri jinsi yaga bona na arujuna guteberera. Okay. Naburuka ne murases ne rongo ngo cyana sia musakara yayiga cyana gwati. Ndoche no rose tie igoro tubanke ko rimo giti rutuboro igoro iga sobegete. Ne bona rie ko nyarikana buya asiji guikelu buya to gubega bujinse na nijya kurambali gukinse. Abono ji guikelu buya sana. Okay. Mwanjo motoli rutubana boro rose rie getangore ke mukorunse asiji guikelu buya cyanyara kuri ndagira yabo. Rirenda ari amwina ari. Na asiji kurara. Ngakia nyerega. Dari anyerere siri araga rito chombe kingira kine chibe kinene mono chibe chako bajine na siri chigo isanaria no gutiringa bono chikutiringa mono lakini akara bono chire chinke ngonyora chira space chigo njoka jagra jatiringa keigo lakini busi yake ngoja kwa bajiro buya na gatia igando chote keteri bagamba ko tabe ai na somo gasoko chiaka na kita bikire tia mabati na kita bikire mabati ngito ko jibeka se mugaso tari kwa ngombe ana ojikuragire na oji konyora umugaso lendi. Okay. Yeah. Ngakiwo ko wachi sibindo jira bete saiga ngaki ujori wazi bicho yombe ngo jisibitole baada buya asinge ngito jisiegerete mononje ngutume ko mutinya balenda machiga gataba jisibikire wiki batirenda asinge jisiekeira na chiro mutinyi njiri konyora amage chagwite kogera
ng'ombe chine njiri chigocha ime yabo omotegereri ogotegererete bono iga omogaka isoe kero kende otagete gochaka gwa obotugi bwe chiombe obotugi bwe chiombe mbobwate faida egento nkerie ense yenje buna nakinire imbwate echaye ang'emete chiri busana lakini tere konge faida buna chiombe chikonge faida eng'ombe ye emarket igere nsansa ya mabere igo bono njire ndete yorante binga faida nero ingao naende chiombe che chibwate ebinto ebinge chigotoa chiatoa mabere chiatoa enyama chiatoa nesike esike yene ya muhimu sana oisekora tende konde yane gochirogora emboga giko na komera yoka lakini ataka kuoringa na yoku resike esike yo ono ndibwata bali kubabire oyo mere ntaya rino yoku esike yoka no yo muburukira jinsi yakana koreta ono igo ene obwoyo buyasala ya se jinsi yaka mono na ene ngora akajande boke na bumia na busia mona enda gusumikira chibano nandi chibano chakara ikore mubona intuona kubekera bwoyo bwatuka yaya obwoyo kubekera no bwichombe bwoka obu okay mabere nakyo kunyawo ni bikombe nakyo kunyawo mabere unaboneke kombe kire nuse lita adoke on 30 shillings 30 shillings yes igo chibase njira bundu njira nyingi sana omulemi utakete kutugo abuna kwa polisi swali utakete kutuga ng'ombe tigacha akire none ng'ombe ya kawaida lakini ale tu munyagitari mubekere mbego aendelea kuchinji chombe abuna unataka kubolinga okoreto munyagitari kubekere mbego no munyagitari kubekere mbego to kunyara kurusi chombe chimao chigo chitari kuliye mbego ya yejigo kwanza bune jiningo konye bune liere mate ningo konye to kuyeira iye kuraranse wanje motegeri tole asege sumu gie chiombe kio mogaka isoe aiga se chinseme chiga komanya ko segotema ko understanding ana kibo tugibwe chiombe bago korekana ili tunyare ko gosemia yo mugusiyo tegerete ko rase chinsemo ngobo tugibwe we chiombe buna totebiri mbubwate faida ili ndabantu banyare ko korobo tugiyobe banyare kwegendereria mogaka isoe challenges kichiraro aso butugibwe chiombe challenges kikwanyore amarwere na roro lakini nende tari ko bamongonolera abanyagitari mbaro tari mu lakini ese challenge ari nato gutwara abakorie gasi na bari umujano munene because umuntu akore gasi utigera ande igokora kintu kiye ogenda nonye kumurendete buya ende gasi yengo kongere asenye njo chinsi yakasa ingine karo chia budire to kwanda twachiri go chiale bono umuntu oranga emirime yakonga lakini rende na ende challenge ende buna bono roche gonyi tumegete ebintu biri byanka amagogo ne bintu bindi kibese nkubura kire ekyo kogenderera kyombegero okore kichumbi kiri kisaina kire gendo gisaina yes egiro kabona bono chombe kitari kukamwa ikibese ni muko nkorusia na kiragereria lakini kyo kubeka nyimori Jones naendero gikoira ni kibese Jones P yebona abachigwe yakana nawe gigwe yakana chichumbi watebe gore chichumbi gege ngochiore chichumbi ngijari chumbi supermarket kimono kiri kukamwa neji na mixia neji market kene ne oroto kwa maturura ya igonto bwate chena chichumbi ya ina chinyinga sana to bwate chichumbi to bwate igasi yabo nchiri chitu gaso gwen echinjiro chikobeka madini yaga chombe chiga cha menta mabere neji ninjiro chukunuria ndabona ige nandire mata ali na borari roreka to ganda ucho ekomena yagera yanura na ende yatwale shepu erengia yes dige nandiro to gura chikuna komena li akorusiko yense tari kutoka Kenya eyo na roso ti entegete getambe sana iga guchigoro nkigo cha kwa beka eline sto monjo motogeleri ntegete wende bakase sto aiga igotorase umogaka iso asago korobo tugibwaye bwe chiombe monjo motogeleri aiga na tuwasokire iga bono gatuwasokire toroche iga toso asesto ya chinsi yaga watebanga ni esto chinsi yaga okay kamburango na gutunyirira kara igo monjo motogeleri kinda lazima tokoletro mogano ye mase mogonyara gosemania igoro yobo tugibwenka iga orose ti na ndo karosie korobe ndo guchigoro korobe bona chinsi yaga gichi aitanirie ekero kwara tre chinyinge no ngobekaga na gisto chekira burabona konyawo chichire bono nguruzi na ene ngobeka ande na masakara yechibando usiko yiro galia enyumba eri etraturu ni mumura amasakara mbeke taichiremi na ara yabono mbeke takamuke kona koleta make machine rema egwaka ya machine aye machine machine ere kai machine nyokiango toraranga na kibwoke machine mancho madole machine na era ko Kenya masakara ya torarwa yansuka yansukare akete mancho madole liga bwate machine ego ndosia ga ntagitara Kenya masakara make ga tutorenga na ki machine ere gokora ilinde torenga na ki mukubeka masakara ega igo gego tumeke steam mote
kutuna kuganyeka kana gutwara sanki machine yewe chakora machine ne gona jama sakara yoroje araba makamake ya butura onjoka kurwa iganta gite kamera ye kurigeri kabisa karo ya okire yani karo ya chagire kubutura ya butura masakara makamake yebon karo ya butoire kwaburukania na kigwa na raya igabona mu yaroje aya bono to kuburukania molasses lakini mono onko ajombe jiria jita igokamwa da yenji igokamwa yandi make lakini mono wo jirikinde ongo chia endagererie rengia na jinsi yaga na jinsi yaga okay bono mudro yo ntimba dio so jiro nyekoro angara batwali torenga ngaki kunyoka lakini ile ntuge kuna cha masakarabuya ne jinsi yaga kiaro sibo pisi ya kora bis kabisa twa jombe bondo tutarakora chinkwana cheito gaiga ndoje no musinora araba ko ni basu bakoreta nimbege tumesiria bana gutakuna tiri ko baboli okay ebe gasi bakora nenko ntaye tebono tebyo mutegererio bategerete bono iga imbose mikiora moigoro yo botugi bwe jombe generally obotugi obubwate binte binge imbubwate obuyo bagotokonya ina indi bono iga marwira akira mange obuyo bogotokonya twatwara chingeni chitabwati kende gyonse unabona njengo beliendera mage jirabo kabijinera abo risosandira abo likuna kwemeria asengenjo ye asengenjo yobuyo bwechombe nande jombo manyede efaita yaberegere turu ilero lyuka engombe nyene nekibesa amabere nekibesa obuyo beka na brosi na busonire sangina nyimbono bwaherire nane bongo bondi kibesa kende ngirigete bwati kibesa kurwa sengombe nande ngombe so mubusi inyambo atania ngwegule ncheke minute bono musubati bunu mwajiro muyayiga utamurwere tichombe na bako genda ngombe nere kola to buiri mwaja komenya no muntu mutamanya ini yes okay ngayoza kwagora chombe chikurubo mune fresh yani yobwata na ikwajerusi ngombe tingi tikogora kurusiko ona jagete ne chombe chiroko ngana kuchichenje wono ngenderete kuchenje nana konyole breed inanyo breed na evono banyagidali mbaro udwana kuchenje bona bona kuna kuchenjinde bakoche musuko kande kenye tole moyo yokuja kujanyo wono mbwate chombe chiyo ukumi wono ntogenderete kuna kuri omoeli kabisa kutokukura kuruwe gando ocho bwata kabaka kesana lakini no manage tiko tukachombe igege ntorate yo omole mitaganeti bore mo ya ekeruwe kegima ya sake wono yo kuna konya ombwate chombe 8 ona reduce asinyo ji fees wono endo sikuri ya sa wono iga taraira stiri ebisumu binde bire madari biga neti chomba nga 3 wono iga sibone ma na bongu tukachombe baka 15 ima aganda goka igona sake goka neti pagicho bwata ndo kuragira buya sana ngoja ga maberaro omwale kuragira ga baka mutige asinyo jona ji change ngawoni jiri cyako tire wono njya gitamadurura yamanye abe ye nejebeke nengombe ngia lakini ngakije kita mabera karoro na ndentoje korora na kiyo kama machine na yule 35000 asibono ngagire ndo bya mentiri tingo mayali goli ya lakini yule 35000 around there lakini gento kira affordable egente kia geko gerenda gira ya tekombura bono lirikale nda yibwate ona ariko ndagire nyinga muno bono jinsi yakana jetani timbo atisida okay emote omuliro monge kutumeka mulironde to iyo ngobeka unit ya 50 nasi naende jate 50 unit ya 50 ongo sera mutuka 3 igonere friendly very friendly to us okay yeah mwancho motegere libona na kwigure kurwase obutugi gaigabua omugaka isoe muigwerere ngana kibutugi bwe chombe bagokorekana anene na kubwa mono obutugi bwe chombe chia mabere aiga tutarakora kurwase omurubiri iga gontegete kubasemia abagusia ndonsi asemotegerete nari gutuga nabo igo gusimeke bimeri birako evaida na turanyari gukina buna omugusi igwado tebinga no simekete chingeni no simekete ne chibando lakini usimekete ubuyo konyora kurwase obutugi bwe chombe bono ejibande karongo simeka sana ne ngutumika ndo bwe bwetuka lakini bono kana jakire kona kuunchureria igongende tokona kwachu ubuyo bono nyenda bubuja akandungararia muinaria nombe ke to buyo nongo jana bumura nende bono ngujakande ku stock nakiri mono ngu stock yake kiyo murakera na bumi yake nende butari kongira sinyinga yo gokora mabere goli geti amabere yaya tinyanje dikoliki mono bono ne nongo jina areta
Chiombe ngujira amaja yo mugaka iso. Yenge yukurusia amaji. Amaja yaro na rato yetu muchando munene. Among the biggest challenge we have. No utatuara amaja. Onye ndiye kaunti ya Nyamira yanja eto nyo amaja. Bono ongo wa fest ya amaja na ya wiki tanki. Lakini yakera umurakerore. Ongo genda ni ngwara kagari kandi skaria. Na kabiga bungararia. Na agenda na imuki amaji na somba ni buyu kare umurakerore. Lakini boni murakegenda ngwa festine ngongonyale maje lichi yako soetangi basetangi chombe chajaga kunyu right eyo mwanjo motegereri imbali n'uburemi timeti gusene n'ubwate kende tutakora somoro buriyo kende ngero gukora apart from uburemi obutugi bw'echombe umuntu oli na gwamurora wetero obutugi bw'echombe nanyorera kagundu kuchi market ne rugura thukura kamarindi nkagura kagundu yani nkagura kagunda kakeiga ngagachetuka bonera no murigite ere gasi yaye nuko manage amangana yakatukaku na inje na manage amangana y'echombe mono arabu nimbwate ne chae ebina bibintu bibere mono bitatu mono togokora bune familia ye gayo sababetia amangana y'obutugi no buremi igo egine kimono paka byakora abantu kugirero cyo kwara ta na byangaira all this na bana bana bonsi na bichombe kine cyagere kigangonye fees bakasomera. Asante sana mwancho motegeri wikachinga kichinde na inde kero turakoletera mu rubirionde rero ko twarenga gashinse mu cyasironga asenka iyo mugaka baransi sisoe gotore sanga na kiyago koro butugi bwaye bwe chiombe chia mabere gendera kotegerenka yimo gusikisi FM Botambe ino tunyare koko semigo yo butugi bwenka nchendi konkoro kwa Ronald Mayaka kwa niaba ya timu yonsi Shelly Kadot Kadimpo na boigo ni mro dikora sense mu kamera na korengana ni Mariogi na boigo gesare amona Daniel producer Tienya saba senimono inyora ngubutugi na bubura togenda libune gesaku kyomo gusi. Ndiamono.